Bo khe kaukma kasai phai ha Joniram para se bo khe, Munusulinta ADC village, Dosda RD block ni bsing se. Yong Kalu sroh khe ma khe se tini nungpai ye ma tong jao. Chini mkong bara ba chini Bru zaga wo le. Khe bodei ma zaga rao pho, je supply souh ya ma rao pho souh ri ja khe. Are hing ye brang chung no kau kchaihphi jao. Akhe bo ye bo nang Yong Kalu sroh khe ma bhouh pho sa jao, kma pho sa jao hing sa khnari ou. Akhe bo ye bo poila se video paithai jora nai tongnai nang no ma siri khakchang. Acha, bini le aro wo, gonta kheksi ka phai phi la, toi khau ni phaijamo? Gonta ni ro ka ha khau. Hing khe pong le pong ha de, tang jora pong ya kho de? Pong ya kho. Khe ro nang para wo le toi supply rao le ada chouh re ha ba, machine no kai de kai ha? Achouh ri ha, kai le kai ri ha, toi souh ya kho. O, point le tong de tong nang no? Mane supply point? Tong. Tong o. Khe toi ri de ri ha? Ri ya kho. Ri ya kho. Bo siksi kala bo toi nuh khe phemo? Borsa kaya khon le kaya kho. Hing khe bo nang bo toi thoh ha, thoh ha khe tonma no bo toi pho se khe bo nang. Emne le rudu rulai, mane rudu rulai mane toi ktung de khelai nang bo no. Khelai ya de. Bo pho samai ou, hing khe no bo Yong Kalu sroh khe nuh tongmo ni baoh ye. Ma tang, nde mthonglai se toi ktung. Ma ale sa sule mthonglai se na khe toi kola rao. Hing khe nung bo nai tongnai takhum khoro no le kma no kchaih chu phi nung le joma se kchaih chumo rao de tong phi ja, bo nang toi ni baoh ye. Toi supply rao kma rao toi tanki rao mai mai chung na khe. Bo siksi kahala nang bora khe nungmo, bo do toi. 10 bosor tha to nang le. Ba khe toi sa ni bo, to bo Yong Kalu sroh khe ma nungmo. Emne rugi rao pho dong dong, bo rao de sa ba tre tre pho dong. Ba sule sao na khe toi kchaoh rao man kha. Hing khe bo para khe kma para se hing yo? Joliram. Joliram para ne. Khe nini mmung le khe? Sobirong. Sobirong Reang. Atoi nung le toi khau ni phai mde ro bo? Acha, bsa time phai phi hala ro nung toi khau ni phai jamo le? Gonta ni ska phai ha. O, taoh pho pong ya kho? Tho ha se mai ya kho. O, hing khe bo le buktui para wo klái bo? Joliram para. O, hing khe bo buktui panchayat ni under klái bo? Dosda. Ma gausoba? Joliram para. Ma gausoba hing se? Muni Solinta. Munu Solinta gausoba. Khe boro nang le toi pipe rao kroi de ro nang the supply rao? Kroi. Toi mai ya kho nang taoh pho ro wo? Mai ya kho. Hing khe boro nang bo para wo le bsa poribar rao no? Bodei khe toi nungpai ma tongnai? Ba khe nungpai ma tongmo chini para wo khe asto poribar ka ou. Taoh jora wo? Hing khe nang khe ja supply pho souhphai phi ja kho? Souhphai ya kho. Hing khe bo nai tongnai rao nang le takhum khoro nang le nang le kma kauthai kchaihnai bo nang the le toi bodei khe ongphi tong khe taoh bo thoh ha, thoh ha khe se ongphi tongmo chung pho no nuh ha. Khe bo ni tui le kma no kma sanai nung? Toi rao mai khe tanki rao supply rao mai khe hamo. Tanki no mai khe hamo. Chung le. Bo siksi kala nang bodei khe toi ma nungmo, bodei khe taoh bo? 10 bosor se ka tong ha chung le. Bodei khe ma nung jamo? Acha, khe atoi ni mmung khe? Isemboti. Reang ne?